keskpaik. Kell on saanud juba 11 läbi õhtul. Taevas on peaaegu, et kott pime ja me oleme jõudnud mustoonekure pesa puu alla, kus kasvavad mustoonekure pojad. Linnu-uurija Urmas Sellis ronib Karula rahvuspargis mustoonekure pesapuu otsa. Siin ja veidi kaugemal asuvas mustoonekure pesas kasvavad lisaks oma järglastele ka kaks kasulast, kellest said sel kevadel väikest viisi kuulsused. Nende pere jälgisid veebikaamera vahendusel loodusesõbrad nii meil kui mujal maailmas. Jõgevamaal pesitsenud mustoonekure vanemad said hakkama teadaoleva Eesti rekordiga. Neil koorus kokku 6 poega. See oli linnuvanematele erakordne, aga kahtlemata ka keeruline olukord. Suurpere kasvatamine oli täies hoos, kui ühtäkki tabas pesakonda traagika. Juhtus niisugune halb asi, et isalind kadus lihtsalt 1. juunil ära. Käis viimast korda oma pesas poegi söötmas ja enne seda oli seda teinud väga viisakalt ja korralikult. Ja ühel momentil, kus oli pesas, kus siis 6 poega oli emalinnu soojendada ja isalind sealt sinna enam ei tulnud. Mis temaga juhtus? Ei, no selles mõttes me võime oletada või spekuleerida ainult. Me ei ole mitte mingisugust tõendeid temast leidnud ega kus või mis temaga juhtus, aga noh, kuna me teame, mis nendega enamasti toimub, mis probleemid on, et need on elektriliinid, mingisugused võrgud kuskil veekogudes, eriti mingisugused salavõrgud, mis on jäetud sinna, võib sinna takerduda ja jäädagi sinna kinni. Et lõpuks võis ka mingi suurem kiskede maha murda, näiteks ilves, aga kõige tõenäoliselt on mingi elektriliin siiski. Või senini meie põhimõte oli see, et me ei sekku nagu loodusesse, aga mõnikord võib tuleb oma põhimõtteid nagu muuta ja see kord me ikkagi vaatasime ära, kuidas siis 3 poega nagu ära kadusid sealt või ära surid erineval põhjusel. Ja siis 3 tükki ikkagi tõime ära, sest oli näha, et tema lind üksi selle pesakonna toitmisega, soojendamisega korraga hakkama ei saa. Oli näha, et pojad olid loiuks jäid hommikuks. Et oli näha, et nad on maha jahtunud ja siis me Madisega siis arutasime, et mis me nüüd teeme, et kas me sekkume ja siis me ikkagi otsustasime, et me lähme ja sekkume ja toome ära need pojad sealt. Ja nii nad siis sattusidki loomakliinikusse maaülikooli ja sealt juba toimetas Madis nendega edasi. Mustoonekure laste üleskasvatamine võeti ette, et anda ohustatud liigi järglastele vähemalt teoreetiline võimalus suureks saada. Paraku ei suuda ükski inimene ja tehiskeskkond asendada metsloomavanemaid ning täisväärtuslikku elu looduses. Tõesti selliste loomalaste üleskasvatamine, eriti kui nad on sellises väga varajases nooruses, võib olla üpriski keeruline, et need mitte ära rikkuda inimesega liigselt ära harjutada. Tehistingimused on alati tehistingimused, et me ei saa kunagi samaväärseid tingimusi kui kuskil ilusas loodusmaastikus, on need hääled, noh, mida iganes on. Ja. Nendel loomalastel oli plastikust mustakure emalind, kes pesa juures, aga ja kellega nad vägagi suhtlesid, küll nokastasid ja aga see, et tuleb ikkagi päris liikuv lind lennates on ja see on ikkagi natuke teine. Enne kõike nad võiks inimest peljata, nad peaks olema kasvama normaalselt, saama muidugi täisväärtuslikku liigi omast toitu. Ühes küljes ka nii-öelda see on oluline selles mõttes, et nad tunneksid ära pärast, kui nad loodusesse lähevad ja jalutavad mööda ojakest, et näe kalake või konnake, et see on nagu minu toit. Peagi sai selgeks, et loomakliinikus kurepoegade kasvatamine pole parim lahendus. Linnud olid küll pideva jälgimise all ja hästi toidetud, kuid nende areng hakkas looduses elavatest liigikaaslastest maha jääma. Nii sündis otsus viia orvud tagasi loodusesse ja jaotada sobivate kasuvanemate pesadesse.
Kas on tõenäosus, et nendest musttoonekure lastest saab asja, neist tulevad täiskasvanud linnud? Musttoonekure poegadest vähemalt 80% hukkuvad enne, kui nad üldse jõuavad talvitusaladele. Ehk siis olenemata sellest, kas ta on kasupoeg või päris poeg seal pesas, ei ole väga suur tõenäosus, et neist midagi saab, aga ega ette ei tea midagi. Urmas ronib kurepessa, sest pojad on vaja kaaluda ja mõõta ning neist kaks saavad selga ka lindude tegevuse ja rände jälgimiseks mõeldud GPS-saatjad. Tundub nii, et Urmas on noor kurgedele küll tuttav mees, aga see ei tähenda üldse, et ta neile meeldiks. See on iseenesest mõistetav. Inimese tulek on neile kindlasti vastu sulge. Saadan kotti üles või? Okei, ma teen ära. Jah. Tere. See GPS-seade, see jälgimisseade läheb siis talle kurele selga nagu väike seljakotikene või isegi üks öelda väiksem kui seljakott tema jaoks. Jah, tegemist on siis 30 grammiste saatjatega, ehk siis noh, ma ei tea, tikutops võib-olla suuruse poolest küll ja võib-olla isegi massi poolest võib isegi tikutops olla natukene raskem. Ja see läheb siis nende teflon paeltega seda ilusisti kure selga nagu seljakott ja siis ega siin ei olegi midagi, et sellega ta lindab ringi, siin peal on päikese paneel, mis järge mööda laeb seda ja järjest võtab siis erinevaid andmeid, mitte ainult nii-öelda koordinaati, kus see lind liigub, vaid ka tegelikult määrab ta kolmeteljaliselt selle GPS-i nii-öelda asendit ja kuna ta on ilusti selja peal, siis tegelikult me saame öelda, et kas lind lamab on ühel küljel või on hoopis selili. Väga täpseid asju saate linna kohta. Lisaks veel temperatuuri, valgussensor on siin sees ja unik veel igasuguseid asju, nii et selle järgi tegelikult on võimalik ka natukene öelda, mitte, et kus ta on, vaid ka näiteks, et mis kas lind on elus? Jah, noh, seda kindlasti, et ja kas mida ta võib olla teeb, et kas ta siis on mingisuguses puhkeasendis või istub ta ilusasti ja haudub, see on ka väga ilusasti näha, ja nii et selles mõttes need asju, mida see GPS tegelikult meile võib anda, lisaks sellele elupaiga kasutusele on rohkemgi veel, ehk siis et tegemist ei ole ainult nii-öelda asukoha infoga ja ega vanemad ju jätavad nad üksi ja siis nad tihti peale pesast lahkuvad nälja peale, mitte selle peale, et nüüd ilgelt tore oleks ära minna, vaid mingi hetk vanemad jätavad toitmise järgi ja nälg on see, mis nad pesast välja ajavad ja ega siis ei olegi, et nemad enam perena edasi ei toimeta. Igatahes, ma ei tea, kas sa oled kure tüdruk või kure poiss, aga loodame, et sul läheb siiski väga hästi ja ole hea, anna siis oma seljakott saatjaga meile teada ka, kuidas sul läheb. Jah, et väga hoiame sulle pöidlaid. Eks kui midagi juhtub, siis on see võimalus, et me saame, leiame ta üles ja saame selgeks teha, et võib-olla mille pärast halvasti läks või on hoopis tore, et mõned aasta pärast pöördub ta tagasi Eestisse ja leiab endale paarilise ja pesa ja saame külastada tema järglasi. Aga ärme siin sõna. Ärme liiga suureks ootusi saa. Et loodame, et ikkagi läheb hästi. Viimase teabe järgi alustasid raadiosaatjatega noorkured rännet talvituspaika augustis. Seni tundub nende teekond sujuvat ja reis Aafrikasse jätkub.